Hello guys, kadokave aphan sitame puthot chetong thulong panel than choro parjirlo. Neli along isi out country pen update neli along isi hini do, lasi nangtum aphan paklang ponji pu bangso video abangke. Lasi nangtum bangso video abang chengche aphrang nangtum isi request lo, nangtum jongsi Sumit Ronghangpi aphan nangtum support dun pulote please pen bangso video abang like pinon, lapen ke comment along sitame isi hini nangtum kopima kachini ason sitame neliphan nangpinon. Pen ke nangtum jongsi neli channel along kevang melote channel abang subscribe non, lapen ke bell icon sitame press non, neli video ason akimi update lote nangtum aphrangsi theklongji aphan. To tangte bangso video along abang kopisi kachethan ponji ma, labang le pangcheng pon thulo nang. So nangtum kadokave aphan sitame choro lo, nangtum sitame lapu-an nang support dun apot. Neli nanglitum aphan pini nangthan ponji abangke itum aphan pu-an heloving heloving pen nang support dun, labangke neli asap pusitame kematha ave, je lapu-an heloving pen sitame ilitum aphan nang support dunpo pu alam abangke neli aphrang pen kematha ave. But non neli karjulong pen masi ning hedi arong pik anlo, lasi nangtum aphan than ponji abangke inut Japan pen alangli sitame justice nang aden vek nangji pu alangli sitame ning pung chepaklang pen ilitum aphan nang support dunlo. Lasi alangli amen ke Lee Bell, alangli from Japan, alangli sitame isi justice nangji pu alangli pu-an ilitum aphan support dun apot choro lo, alangliphan sitame nangtum la theklonglo, labang lo, a photo lo. Pen ke dothulang nangtum kadokave aphan sitame choninglo, alangli video along nangtum like pidun vek tuk, lapen ke comment. Please, tengle dari nangtum aphan. Inut Okhomia YouTuber. Alangli pu-an iliphan support dun, alangli kaphere thang thek avepin pensi. Alanglitum akhei an chedip chek pensi, alangli pu-an nang support dun apot choro rene. Alangli YouTube amen ke Jojo Adventure. Alangliphan sitame nangtum support dun tha. Itum a video sonsi Sumit Ronghangpi kepho ma. Labangso alam abang alangli asapo short video bonaisi hedi angton amen paklang pon. Lasi kadokave aphan sitame alangliphan ardi pidunnon, neli ahin pen choningri alam lo, athema ilitum aphan ko-an nang support dun tangdet, ko-an anparsi nanglang, ko-ansi nanglang, neli ke la-an ta kechoklo, lasi nangtum alangliphan comment abang pidun veknon, lapen ke comment along pidunnon, nangli lo-an support dun apot, neli nangliphan, nanglitum, nangliphan choro parlo pura comment pidunnon. Pen ke dothulang inut first lo, Jojo Adventure pen first kecheng abang lo, last time o Assam along YouTuber lo. Alangli amen ke, nanglitum kadokave sitame chinikji, alangli amen lake Vikas Chetri. Alangli YouTuber all rounder rider abang lo. Alangliphan choro rene, lapuson iliphan ardi nangpidun apot, alangli kopisi keningje pon ma YouTube along, nanglitum bangso video along lang ponnon, neli pon sitame nangtum aphan nangthan ponpo. Alangli kaningje alam abangke inut arta jumhek asopi aphan ahem chibi pon vek le kerep det pu abangke adai en vek nangji pu alangli ning pung pensi YouTube along chepaklanglo. Alangli YouTube ke lake popular YouTuber lo. Lasi kadokave sitame theklongji pu alangli along ke. Lasi alangliphan choro rene. Lasi alangliphan sitame nangtum comment pidunnon, like pidunnon, ansose itum social media along pachethanglo nang bangso aputhak abang. Pen ke inut dothulang, ilitum so-ingjir aphan, karditang Sumit Ronghangpi aphan kepanong alun inut Vikas Sharma alangli sitame lun pen pusitame nang-olai pilo, alangliphan choro lo lapuson iliphan nang support dun apot, neli ahin pen pusitame, lasi bangso alun abang nanglitum arju-ik chom tha. साल 12 और दोष गरीबी, नाम सुमिला रोहंगपी। 5 साल सेवा के बाद अब राख बन के बस वो मौन थी, शैतान का दर्पण भी घबराए जो देखे ऐसी छवि। केरोसिन के अंगारों के बाहों में जाके वो लिपटी, सांसें उसकी थी चल रही और पेट में भी थी जान एक। नयन ज्योति प्रकाश चंद्र के क्रूर ताप दी प्राण टेक, वो करती क्या हाँ? काम जिनके घर करती उनमें काम वासना लेकर, उसको क्या विनाश का लेखा जोखा इसको बोले। देखा जो था that was not humane, किस मोड़ पे आके हम थमे, लांघ करके अब सब हदें हार गई इंसानियत, शैतान की है अब ये फतेह। जब देश में ऑक्सीजन क्राइसिस, क्यों चिंगारी में उसके दे गए, क्यों चिंगारी में उसके दे गए। सुमिला हम शर्मिंदा है दरिंदे वो जो जिंदा है, सुमिला हम शर्मिंदा है दरिंदे वो जो जिंदा है, सुमिला हम शर्मिंदा है दरिंदे वो जो जिंदा है, सुमिला हम शर्मिंदा है दरिंदे वो जो जिंदा है। Labangso alun abang karjulong pen ma ning sampik lo, athema lapu-an nang support dun apot alun thathan tame ulai laplo, lapu-an pinlo jo mane. Lasi alangliphan choro rene. Lapen ke dothulang, All Assam Manipur Student Union, Hojai District Committee. Alanglitum pen sitame milur methek pen alanglitum sitame ningduk chepaklang dun pensi alanglitum sitame milur chipidunlo, pen ke justice nangvekji, nelitum adai envek nangji, son kechokche aphan pura alanglitum ningpung chepaklanglo, lahelo theklonglo alangtum photo, labangke pato-ve si post lo, lasi alangliphan che chorolo alanglitum lapu-an nang support dun apot neli ahin pen sitame. Pen kedo thulang, Sumita Saron, alangli ke Sumila Ronghangpi pen chinglit hoilo, amen sitame Sumila Ronghang, Sumi, cheteng delo, Susmita Saron pu alangli amen ke, alangli sitame alanglitum traditional dress pensi alanglitum, kopilo puji ta ho, alanglitum traditional hala do mati di, gamosa pensi alanglitum lapu hing pamesi alang dak toklo, neli Justin nangvekji kechokche aphan ke pura alangli ningpung chepaklangpo alangliphan sitame choro re un-e, lasi kadokave aphan sitame lapuson nang support dun out pen doji pu abangke neli sitame ning ave aphrang pen ke non bang hotel aphan dolo jo out country pen sitame aphan nang support dun lasi un-an ke pangtanglo nang itum pu sitame pen kedo thulang, lapen ke Russia pen sitame do, nanglitum karjulong pen sitame Russia pen do do ma pusi nangtum mathaji, but do Japan pen ke do tangkok le Russia pen kosonsi kavepo nanglitum matha-iknon. Indonesia pen pu sitame dolo lake aphrang clip along paklang ponlo. Russia pen sitame do alangli Justin nangvekji lason kechokche aphan pura alangli video clip asap nangpaklang pon chom do, lasi nangtum lang-ik chom lahenlo. We want justice for Sumila. Admitted from Russia. Nangtum la theklonglo, labangke Russia pen iklo, pen kedo thulang, Diphu Medical ahin pen pu sitame ningtuk chepaklang dun, labangso kalitang Sumila Ronghangpi aphan, lasi Justin Ronghangpi alanglitum pu sitame, nangtum la theklonglo photo, la sitame ningtuk chepaklanglo, chorolo alanglitum aphan sitame pu-an nang support dunpo lasi kadokave korte ingjir do-an aphan sitame choningrilo, nanglitum jongsi social media along pachethangthe pute bangso alam abangke dojoi si plangpo lasi nangtum kadokave aphan si choningrilo social media along an ke pa-viral tha bangso aputhak lapen ke out country atum pu aphan sitame nangtum choningrinon neli sitame pilo alanglitum aphan neli along Bangkok pen Thailand arosomar atum pu sitame neli along friends request dopik alanglitum aphan pu sitame ne pilo je Justin Ronghangpi tha nelitum aphan pura neli lam tok pensi pidunlo hedi thekthedet pu sitame banghan karju karju pen pu sitame neli ta English kethek abang kali but banghan karju karju pen pu sitame neli pothailo alanglitum aphan, Ronghangpi pe abangke chininedetlo but alanglitum ta arjulong nangkokji alam abangke arjulongle te kosonsi Ronghangpi pu mati di kadokave aphan sitame lasi choningrilo social media along un-an ke nanglitum pachethang-iknon. Pen kedo thulang puthot ala labangke Kareena Kapoor alangli Kareena Kapoor alang a-photo abangke neli nangtum aphan aphrangsi neli ahin pen nangtum kadokave aphan sitame choningrilo, sorry lo. Athe labangke fake si mandetlo, reality abangke lalo, fake abangke hapulo. Lasi Twitter alongsi update pu neli nangthan mati di. Twitter alongsi update lo, but Twitter abang alangli isi fake account pinaklo. Lasi neli aphrangsi nangthan labangke sorry nangchehanglo. Pen kedo thulang Meghalaya pen pu sitame la theklonglo, Meghalaya pen lo alangli abangke itum aphan pu-an support dun apot Meghalaya pen sitame do apot choro parlo alanglitum aphan pu sitame, ilitum sitame alanglitum jongsi lason pho pote ilitum sitame support dun nangpo. Jongsi nona jongsi itum bangso aphuthak jongsi chesong undet pulo tangte munphi ke nangchomatha helo kadokave pu sitame. Athe non kopi pusi YouTuber la Okhom Assam atum YouTuber thetan thetan Dimpu Bora atum ta halahai atum aphan pi pusi itum nolom social media along ipulo je unsubscribe nangji pusi pulo, Dimpu Bora atum aphan support unde pu alam abangke alanglitum chetherak duklo athema media along chepaklang haidetlo, but media atenglo sitame alanglitum Twitter alongsi upload jai jailo, nanglitum aphan aso video clip along nangpaklanglo mati di. Alangli pulo je non het ke, non het si alangli pa korjang nirmil lang. Non si alang kijui apor rata lang. Sitame ahem bidun vek si, bonsitame alangli chila rep det abangke labangke adai endek nangji pura Dimpu Bora sitame alangli Twitter along post lo. Chorolo alangliphan sitame lason post pi apot, lasi nangtum bangso video along ladak pen longdamji, langdam-iknon, neli description along sitame check dam-iknon, hadak dolo. Lasi kadokave aphan sitame choningrilo, lasi un-an ke itum bor-ilo nang, chesonglo nang. La jongsi itum chesong undetlo te munphi ke itum Karbi aphan tame asap kaphere dopo, laso kaphere ave ajoksi non abangke haidetlo, haihe ta alanglitum. Lasi pini video abangke la-an cholo, next video along pachetong thulo nang, lasi next update kopima anke neli bangso video lo channel along long-ikji, la kedin angbong ke, lasi nanglitum aphan choningrilo, nanglitum ne channel subscribe po pusi. To tangte pini video abang la-an cholo, next video ma chetong thulo.